ya. Yele tu ni fiat. Ile suafa manu malo Iesu KERISO ia. Ma tu te ofolofa ma fatal fatuai. Pa ia maulunga Samoa ma yo maunga maulunga se yo nai. Ile whangaloina fo ile pa ia maulunga o le tala lelei o na tūlanga whaalupe ina. Whaatalo whatu fo ile tapuinga mau o te mātou e kale siepele Samoa na Assemblies of God Pitone. Ia mai sunga le whawhengainga ma le whalitua ne mātua malo malo. Ia whapea fo ile lasi o e kale sia. E whaatalo whatu fo ia le au unanga ne ia le Emperor for Christ ia o le SOATAU mo KERISO ile nei tausanga ia te oele wa maua le amanoa te whaalongolongo mai e nei e fiafi aftai fo ile atua ile whaamalolonga ia malana taitainga ia tātou whailoa ia i lumono ia i leo tua ono whaatalo whatuai ke la unanga nei mai Wellingtone ile pa ia mawalunga o le tātou tunu nei e fiafi ia nei tula ia le atu inatu whaatoa ile sunga ile ia o ia Vaiouga ia lati taitaina I tātou se tala. Ia ona tātou whai mea whaasolo ai le nei e fiafi. Ia, la tātou te talo. Aleluia. Le tua te maa le alo ma le ngano pa ia. Le nei vaenga o le fiafi lo mātou tua, mātou te momoli ale whaafitai wa taitai mai lo mātou wala. Aleluia. Au mātou iai fuafai ala I tāpo inga la ufio le nei asu. Mātou te langona ina pēa le ia le o mwhaino motu si o pēa mawhatanlilo ma lo wanganga pa ia. Whaafitai ta mā, lo wanganga leo lo o maia fi le mui o mātou loto. Le poto I o mātou mawhawhau. Ia wala fo I la matali o nisi fo I o tiu te tau ave o le nei tau sanga o e wala winai mātou. Mātou te talo, ta māpa iae, tu inatu le ali ie, le amatanga fo I o le nei polo kalame. O mātou wala au ia te oe lo mātou tua. I le ia se mea mwhai al tangata pe au noa ma le mawhatanga lilo lo ngang pa ia. Soson mai ia te mātou. Au mai le mau, mai la o fio. Whamatala loto inai la o fio pa ia lo mātou tama. Ina ia malama le ali ie. Ia le momoli ina o lau savali. Iso se tafa o lau langa. Whamamaho ina fo ia lau fio rungo pe au ngalo le ea o lo whapeo nā la vaina le nei savani. Mai se fo I le tua o manuia ia te I le sunga fo ia Mike le ali ie o lo whapeo na whaururu iai le nei o nanga. Talo I lau fio ia tupu pe maula a walava le atina ina o Lou Finagalo. Talo le tua whamanuia mai ia te mātou le nei fiafi ele lau whaunga lo ngang pa ia. Fai ul manuia ia alvi inga e fo ia te oe. Ono Iesu KERISO lo mātou whaon. Amen. Amen. Aleluia. Ia. Ke kola tātou. Amate ile. I inga ia tātou. Whai mea whaasolo ai le nei a fiafi. Malanga mai Iesu I lungo le ala. Ia foi le matui ma le maangau. Ia tātou malanga mai Iesu e manuia ai tātou whainga malanga. Amen. Ia malanga mai Iesu totonu o whaingata Saungare muai Le besi mai o afa Malanga male tautai O le whaasino ala O le anganga paia O umaro siana Ia malanga mai Iesu Te tonu o whaingata
si mai o fa malanga male tautai o le whaasino ala o le anganga paia o lo umalo sianga o Yesu lea o ia o le tautai e usitai le uma i lona feta lai mai malanga male tautai o le whaasino ala a le anganga paia o lo umalo sianga o Yesu lea o ia o le tautai e usitai me uma i lona feta lai mai malanga male tautai o le whaasino ala o le anganga paia o lo umalo siana o le anganga paia o lo umalo siana. Haleluia la. Tuina tule. O le tātou tusi Faitau nei fiapi ia o le amaua lea i le Salamo luas fulu malfa ia lona fai o mua ia se fa uma lea a mata upu. Haleluia. O le Salamo luas fulu malfa. Ko ia la tu na tia so alo ia na te fonga ina le upo le tu le fia fi mo tatou a mole la so alo Fa mai e Faitau ina la fia mo pa ia le tua. O le lalolagi ma mea o tumu ai e a Iova ia. O le atu laulau mai o na nofo ai wa o ia lava na whaalaina i lunga o le sami ma wha mau ai i lunga o Waitafe. O ai ea se alua e i le maunga o Iova. O ai se tu mau i lo na fio ana pa ia. Amen. O le o iai lima mama ma le loto mama o le nau na loto i le me Faitau paa ma o le tauto fa o le na te maua le manuia mai a Iova ma le ami o tonu mai le atua o lona fa o tanga o le tupulanga le nae sa i ili ia te ia o e sa ili ia te oe ia ko poe i na fa e lunga o toulu o to fight to ai e whae ina i lunga o tō pui pui o le whawa ba ue. Se i urua tuai le tupu mamalu. O i ea le nei tupu mamalu. O Iova le malosi ma le fita fita. O Iova le fita fita i le taua. I nā whae ia i lunga o tō uru o tō whai to ai. I whae ina i lunga o tō pui pui o le whawa ba ue. Se i urua tuai le tupu mamalu. O ai ea le nei tupu mama. O Iova o au. O ia lama le tupu mama. Whamania mai le tua e tusa ma le Faitau ina o lana fionga ia fo i pea ma tu mau ia te ia lona vi inga. Ia ni ia le tua nei a fiafi. Patalo fa fo i lua sunga ia li au ao ta mau fo nei a manoa tātou to e tala ina i tātou mata upu po tātou o nanga nei a fiafi. Ia. Ano fa fo i le sunga le tikta i le pokalama. Alore. Lai se unga fo ia so matimi tatu te le to fino ia fa tai nei ala noa fa kon tatu to no ia matai nei tatu la ba matore te sa ma lor so fo mia ia ma fa to or fa mal los haleluya Pois, so ma foi te tai mis foi sunga le dia o salo.
Ele tu tato tu fe lo fo I lungo le. Pe nga lo le mo le am tali o tato por kalam. Le mai ta watu lo sunga le wa. Tato wai por kalam le ne fiafi por ne foi tau sanga. Ia. Ya le foi la mai ta watu tu langa o tato I ngoa le wa. Fai ngoi nai le nei foi au langa. Ya te ilo lo sunga tato tele yo tato por kalam pe tato tata no mo mo se. Au ile Ia. Ngo foi wa. Fa la lo ai foi tato. O nanga ne fiafi mo le fa fonga se tato tu. Amen. Ia. I ele tua le fiaf fa tai le tua o mo foi ne avano. Ia me se fo tato fe lo fia ele. Vai ia por kalami o tato o nanga ne tu sanga. Ia fa tai sa mo I lau talo. Na fo tu sanga ia sa tato fai me fa tasi ai ma tato sa vili bani mai. Ene hu tato fa le tono oi. Ile amatanga o ne tu sanga ia o I foi no wo le wo tonu masina o le matua o tu sanga. Ia aile marfa ia soleli. Amen. Le tau sanga lea sa tātou ia I le CKA. Ia le tau sanga. Ia lea ua tātou ulufale mai fo I le Global Channel TV. Ia ale tātou ingoa la lea ufa ingoa ai le tātou por kalame. Ia por tātou au nanga le tau sanga. Ia e taua o le ARMOURBEARER for Christ. Ia pole soa tau mo KERISO. Ia pe ise lua wha mana manga le titi pe. Pe lela kangoe. Ia. O le soa tau mo KERISO. Ia pe o le upu ARMOURBEARER. Pe ie a fo ia. Pe ie maua le whenga inga tuai. O le tupu o tāvita. Aili a vea tāvita mo tupu. Na tofia alo ia I e saulo tāvita e whai mo soa tau o saulo. Ai mata I le upu lea ARMOURBEARER. Ia pole soa tau. O le tangata e muli le taita. E pei foi o ia o le tangata au na tō tino o le matai. Pei e tō o manga I le matai. Amen. Tātou wama ai foi le tala ia Iosua, ia Mose, e pei o le ARMOURBEARER mua lea o le muli ta inga Iosua ia Mose. Na oa ina maliu Mose. Ai pasi mai lo ia ile polo ia po wasui le sifi. Ia na tofia I loa ia Iosua nate whaaulu faleina le nuu I tono o le afoi. Tono o kanana. E tele foi ARMOURBEARER o lai tuspa ia por soa tau. Ai mata foi ia Elisaia ma Elia. Ia ma leia foi le na soa tau sa Elisaia ilana muli ta inga ia Elia. Na fa manuia foi ia ile tua. Ai o mai lole ile soa tau Elisaia o tamo kias na fa le tonu la inga ARMOURBEARER. O le ARMOURBEARER por soa tau. E pei o lona loto o lona teita. E muli ai lona teita. O wa ofo fo I lona tangata. Ma liu wai le mela I lona teita. O le unga le o soa tau. Le la wo mai ele nei tato o mai ele tau sang. O tato o soa tau mo KERISO. Pe o soa tau e o le whenga inga tuai. Ai a mai I le whenga inga fou. Le ana I so o Iesu. Ia o le seima ngā duenga po le au nanga le so. Ia ma vai atu le so. E tūla I mai le mea ta o le ampasa I taimo Paulo. Lewa mai Paulo o I mātou o ampasa KERISO po sa bali a KERISO. So ai e tutusa le leile au o nanga. Ale so ale ampasa ia mo le ARMOURBEARER po le soa tau. E tātou la ia lewa tā whai ngoi tātou o nanga le nei tausanga o tātou o soa tau o KERISO. Ia tātou o tātou I oe ma tātou telitonu. Tātou te mahali liwa ono KERISO. Le winga o le tala e le uma le tātou o nanga.
ele uma le tātou tautuanga, tātou te soli muli bai ia au KERISO, ia o le SOATAU lea. Ia ora ufa malama te foi se lua soani ia au ile foi ile tātou ngol nei fiafi o usau au ona nei fiafi. Sunga salo mai le. Ya, manai o le foi o fa lo tu manino e pena fa ilo mai foi tu langa o le ingoa lea ua amata mea i le tātou le heri o le tātou por kalama. Se le manai o le ingoa lea awa te tonu fo i pena au maia la sunga le tai. Ia moni lava awa pei o le tūlanga ia i le au unanga por ampera. Pei o te mina sa ampera i tangata. I whaalango ia i tangata lo muli mai. O le tangata lana na te sole muli vai peo ne sau noa ia mawhata i tai mea umalava alo na tai tai ma va ai i mata alo na tai tai se i tulou. E va vai ianga o tu so se mea e le masepu lana vai. Le tu ngā ngore e pera. E o mulai le teimi e tūlai mai ai. E matau tia tu fo i lana fo i tūlai mai. I lo o lana, i lona matai. E pei fo o le mea nei ai. E sei e pēn teu whaamara mai. Mea nei ai e lia ma. Mai sei. E matau tia fo i lea tua i ngā mana na maua e sei. O no lea. Mā nei a le tautua. Mā nei a le soatau. Soatau matalia. Awai atatu vai e matalia o le sei ma. Marono no sai, no fa pale mea uma. Ia le antatu vai ai, tinara mabawa tino fo o ai le mafaila. Ona lai ai le mea lai va ai le mata ore. Ore pera. Lai va ai le mea muleana va ai mata utia. Ia si da tu la va venga faia. E sei. Ilo va venga na faia lo matai. Ore meta ua la na. E te tau ai le mea tangata. Muli. Ona ia muli tai manona loto atoa ono sai fa maoni ai ia ai maise o le fa pa ia ina le oranga ine vai manui o le o mai lola I fengen fo pe na sauma lea ua tatu o na tatu o tatu o ama pera KERISO o le ala se o tatu muli ai tatu tele muli o le Faitau tatu tele muli o le apostolo tatu tele muli o profeta le o tatu muli saoa ile matai o matai ia pela o tulanga na a tatu mawala mulmuringa le ia tau tatu mulmuringa ile bala au mai le tua ala ile oti ia o moro apostolo po o tatu tau na le tau le o ile tatu po ia tatu pe sinyo ale apparently ia la uso sonia tula vi ele ia vai spesa so ali faso mana mia la le pero ele mga mia kiasi ele ma mia la que na mata fatino ia tau mga mia la pero ele mata fatino lo me tupu lo le va ai ele ai luma va ftai fo ele talo eu no per tato lo por calamel ne va ftai fo le unanga le siki per tato o na fo na fo tu sanga ele eu lava wala vai se lo tato o na pe fo na mtalia ele nei fo ia ele tasia e ala tasia fo ile sa toro KERISO tato na o le me pito sili bata o tato ya ve tato o e alwa amen o e alwa ia pe o le anga i o le fa pena fo ila le una fo ia le nei por kalame ma le sa va ai tu le ia o e alwa lu mai tau le fo si skepo e o na le li ma fa la tele ile fi ngalo le tu ia bi ia le amen o le la o tato ia nei le Emperor for Christ ia e tanto ni o una tato te so muri vai ai le fi ngalo le tu mis fo Iesu KERISO blan fi ngalo na tala le bi ia le amen ia ni ele tu tel tonu la malam sa mo ia e tu sai male tato o unanga ia malingo o fa ingo ai le tato o unanga ale tato o tu le nei fo i tau sanga ia o fa ingo ina fa pia ia faia Lou Finagalo i le lalolagi ia e pei ona faia i le lagi te loa e te ma ua upu ia i le tatalo o le ali o le Finagalo lea o le atua na Iesu na faia i lona tama po le Finagalo fo i lea o le atua le tama
ina ia faia lona finagalo i le lalolagi lea tatou te iai ia e pei ona faia i le lagi talitonu foʻi o le tasi lenei auaunaga ia maisi foʻi nisi o aunaga i luga o pega tapaʻilagi o le tatou auga e tasi ia tatou faataunuina le finagalo lea o le atua ia faia lona finagalo i le lalolagi e pei ona faia i le lagi o lona finagalo la lea a faia lona finagalo le lalolagi ia auana i fano se tasi e faatuatua ia te ia a ia tatou maua le ola e faavavau pe la le o le faa o le tatou autu ia po le tatou fim la nei tausaga amen ia pe isi lo soasoani i tatou autu a la tatou o le tatou tusi faitau ia e te tono na ua malama ia e tatou whaopu amen ia o le tatou tusi faitau nei e fiafi ia e mau mai le salamo na e luas fuma fa ia fai up mua i le Vaiouga ia ini se o mafaufonga o le au skola e pei o le ai mata i le salamo e luas fulma le lua salamo e luas fulma le tolu ma le salamo le luas fulma le fa mai latou mafaufonga e pei o le sanwisi le i le whengainga tuai ai ei foi le tusi o le whengainga fou e ta ua foi o le sanwisi o le whengainga fou o le latou talitonunga ma le latou mafaufonga o le tu ia wai malama sa mo le me o le sanwisi o le si fas palawa o le o ngā stonu ia mo me o le meat ia mo me o sa laki ia wa lava feeling sige manga tu ia malesi la ona top ia foi malesi palawa ko mai le la tu tala o le salamo le luas fulu ma le lua o le si falawa le o le sanwisi o nga o lo tala noa mai le salamo le luas fulu ma le lua i le leo ma mo le lei ai faitau i le salamo e luas fulu ma le lua o lo tala mai ai pua nga o le leo ma mo le lei ai fa mai le o le Ioannes fulu vai pesu ma le tasi o le leo ma mo le lei e tu ina atu ele leo ma mo le lei lona ola e sui ai ana wo ai mata le ai le nga wenga le leo ma mo le lei o le ata mataulia o le tauani o tonuina o le tangata maliu mai Yesu KERISO maliu lungo le sataulo ina ia tauamino a mi o tonuina le tangata ngasala le fa mai tala tuspa ia awa ngasala tangata umalaba ma ua le o ai le vi inga i le atua a ua tauami o tonuina i tātou e ala ia Yesu KERISO o lon latou telitonunga la so o le whalawa leo o le sandwich o le meta upu le luas pulu malto lua o no lo tala mai i le leo ma moe le lei malana ngā alwenga o le tauami o tonuina o i tātou pe a tātou talia o ia e whai mo tātou lii mo tātou whaola o le tātou o mai lo le salamo e luas pulu maltolu so o le afo ia o le miti la lea o le ano leo le sandwich e tu ia i lau ham ia ave ai masinga kapisi avais e kawanga e kapis e kawanga e kapisi ia tipi ai masinga kukama ia tipi ai masinga tamato ai awala ni ngalo ia le fast food le mayonnaise fo ile fa bang ai ono le salamo le luas fulu maltolu o lo tala noa mai ile leo ma moesili o lana ngā luenga le lai fai mai ai ia le e pelu le sfulu tolu fai upo e lua sfulu a o le atua e ona le manuia o le na toe fatu ina mai na ye uoti le leo ma moesili o lo tato wali o Yesu KERISO ona o le toto o le whengainga o le toto la le leo ma moe sili
e mawhai o na mama wha mamai nai oe, wha mamai nai ya. Wha pa iai nai oe, wha pa iai nai ya. Umana e talia Iesu Keriso e whai mali i ma wha ola ua ta uami o tonuina oe ma. Ua wha mamaina la oe ma. Ona e tango le matua look after le leilo sanctification. Po lau ta uami o tonuina. Po lau wha mamaina o oe. Lenga le la tut fai fi au po oi se wha mama oe pe wha pa ia oe. O lau mata whai oi lea. O le ngā luenga lea. Na whaia le leo ma moe sili. So o le miti leo san wisi. A o lesi la pas palawa foi le e wha o popo i lau san wisi. O lo tala noa maila le mta upule e luas pulu man wha. Le ieli tanto tusi Faitau le le e fiafi. O lo tala noa mai i le leo ma moe sili. O lona o lufu tolu o le leo ma moe sili. A le lufu fa o lo tala noa mai i le leo ma moe sili. Pa mai leo le mua le pe telu e fa fai upoe o i mua pe telu e lima fai upoe fa. Pe a fa ali mai fo i le leo ma moe sili. E maua e o tou le pale pupula o le pale e le pala lava pe le mabae. E fei polinga mai o le faspalawa lea po o le falawa lea o le sanwis. O lo tala noa i le whae ina. O tātou uma o lea ngai le whae ina. I le ngata i le whae ina o le neila rangi. E sili ai le whae ina. I le teime ave ai o le sitianga. Amen. Ia, o na tātou tilo lea lua sunga liawa. I le tausanga le nei lua o lufu wha. O le talitonunga ngisi skola o le tuspa ia. O le tausanga le nei e tau o le tausanga o whea ngainga. Po le Year of Covenant. E a maile lātou talitonunga. Pe a lātou mata i o il kenese luas fulman wha. O le luai tusi al tuspa ia na ta upre luas fulman wha. O lo tala noa mai ai le fantasinga po le fai poiponga ia kopo ma Rebecca. Ai mata lo sunga lia o ile meo ta ua o le symbolic po le tai po le tala lia. O le ata o fo apero amo. O le tai ple o le atua le tama. O le ata o le au na apero amo. O le taiplea o le anganga pa ia. Ma taulia na alu le au na apero amo. Ma ave me alofa. Ma ave ya Rebecca. Fa pena fo ile nganga pa ia le taimile nei. O na me alofa le fa me alofa ina ai le kalesia. A o yu tamo isa ako. O le taiplea o le alo o le atua po Iesu Keriso. O le fantasinga lea, o le e wha au ai, tātou te mata, e le taimi o le whae aina, tātou te whailo ai ai ma le ai ngā tua. Ai mata fo i le e soto e luas pulman wha le tusi lona lua. O le fo i tala noa mai le whea ngainga a le atua ma lona nuu o Israelu. Amen. Ai baba ai fo ile no mana ile fenga le wanga yelta me to e fio ma Iesu Keriso. O le second coming le e sawe to e fo i mai le tua i lona nu. Ile ma vai fenga le. Ai ta tala mai le fenga fo ile mata yo e luas fulman fa. Ai fasilia ile o so. Pe o a fea ia mea. Se a fo ile fa ai longa o lo maliu mai. Pe o a fea le ngata anga o le lalolagi. Pe la ona tala noa mai le au skola. O le tausanga le nei o le tausanga o whengainga. Ta pena lau whengainga. A whai fo wha le tonu le luosi ngā whengainga ma lou a inga po le i le nā tausanga. A vea le nei tausanga e toe a fua i se tai au fou ma wha mau popo le lua whengainga i le ngata oe ma siau a inga. A o lau whanau.
Nanga tele ainga o malepe le nei tausanga le la tausanga. E vele nei tausanga e toe mata ai le lua ainga le lua osi ngā whiangainga. Le ngolo saua le fili ta lepe ai e whiangainga. Ai a vea le nei tausanga. A whaifo ua mamao o ele lua sa hausi le lua whiangainga mai Yesu Keriso. Ai ua e manu malo le tangata le tino. A vea le nei tausanga e toe fau ai ma toe fa pena na toi osi ma fa fou le lua whengainga maleli o toi titia fio mai. Amen. O le tātou o mai lo le tātou salamo. Pe o lea lai tala noa mai le salamo. O lo tala noa mai i le faia ina. O mabai atu le ta uangi o tonu. Mata upoe lufulu lua salamo, lufulu tonu. O le wha mamaina. Ai o mai le salamo e lua spuma le wha. O lo tala noa i le whaia ina. O na tātou o mai lola ia lea i le ta upu mua ai tu ina atu pe i se lua. So ani fo i tusa ma le tala ina o le tātou ta upu le nea fiafi sunga lia o au. Alo, ma au whaftai lau sunga. Alo le, ia pe o na ua mai a fo na e au lilina le introduction fo i po le vaenga fo i e tomua iai le nei tusinga ia pe fo i ona iai ia whanongongo atu fo i. Ia moni au fo i Lou Finagalo vai pe o nai tusi ia wa mata fo i ona tele ma e fai matau loto le au Faitau tusi. Ia wa e pe fo i la ona e tala no le sanguis. Ia pe o sanguis ia isi. Moe ai, e ala ane tau loto. Amen. O le taimi o le wauli, le taimi o le lanche. E whapena. I ovo lo leo ma moe o ia, e aise me o te mativai. E o lo kaimi o ngau ngau le ako lo makua, maka mwhai. Maka kua le yes sanguisi ngai pe ona e sao no ye nefia. Moni mwha maoni. Ona e peye e ui ua whatau loto. Ai pe o lo tatai me ina le matautia o mafofonga. O le tu spesi ia po le tu stala fo i peru na ia o mai ona mafofonga e tala ai le matautia o le atua le o ona ia tala ai le e tūnanga ese mai i atua uma e le se atua e tu sama oi e peo ina i la uia whalonglongo e matango fi e le foi lau fifiria le nei tusi utatu tatara noa i le neofiafi ia o pale ni foi man nei tau sanga lua fe lus fumalfa ia le utato o le tusi Faitau pe na ia o le Salamo e lus fa e pe ia foi nei fe au e pe foi le pe foi ga mai bona o ni numero tau sanga bona o ni numero foi o tusi singa o lo fa mau ina tusi singa ai o lo mai ia fe au taua Amen. o lo ia ni message na mori mai mutato o pe o sa naso so atu le fe So alo peisa so ani pa tai mo pa so vai. O te ringa fi fa kolongo e lo fa so. Ma nei. La mo le fio mai ale tua e o ama tamao ai nei. Amen. Ia ai ia lo mana tu fa pe ai pe na sa noi tulanga o fianga. Le hoila o manino le la u sa nonga la sumal tai. Wa pe fo ile o le fianga inga ia o tangata fo ile o ioi e fai le va o tangata e tolu pe to wa ioi se o ioenga e fa ma ni ai le fianga inga le la fai Ia. e pe fo ila o le fianga inga le tua ia ma tamu mai a wa pe ia na sa le dei sa nga ulani o le teimi nei ma nei le tufa ma nei fo le fa so ma nei fo so ani ma le luki e me so ai fo me so tu pulanga la vawa al tatu tu o efto afai ai wa la wa tala le wa le ya si me sili ona mtutia na so le temi nei ile malipe mo fio ai ile temi nei le so fa inga le fi le ye tatu wa ai o la mtanga o le finga o tanga tele tua na to le la na fenga inga fai tama ni ata le ata mo le sa le ia fio mai la le farao ato le pena le tu fona Salamo fa tu si nei tatu o ia wa pe o tu singa ini pesi
o pese malia le tupo tavita. Ai lo moli mai mani fe au tawa mo i tato. Ele ngata oni pese fa balo anga. Ani pese fa langi ele mamalu le tu ala o te mitonu le wa to ai tau mai ele le fa nauma. Fa vo ilana no fo. Na ave fa tanga to to pese au la. Le wa fatu ia te malo tavita. Le pese ia. Le lai mana ia i tatu whalongolongo nei a fiafi pena whasoa sunga. O le te mila nai o le whengainga le te tatu tano i whengainga. Na matua ma lepe maso sofa le whengainga i o. O na woso whaia. O i ala le sa wei tama le. Le sa wei fili. E o so whaia le aima. Aisa. Mata mai o le amatanga. Le fo i o mai le te mila whatau a lau o le whamor tangata whato tua. Sa iri le tua. Le fiu whalo mo Iesu. O lea lala e tau lea i le tūranga o le vaho ainga. Ia pēora sa ule sa sonia tu le titi. Malo o le whasoa vi i ele li. I le tala noa mai ele tus pa ia. Tusa fo ila tusa i male tātou tus Faitau nei e fiat. O le tasi le o tusi na tusi e tāvita. I na ua tau nuu i o le ato la au i le a ai o tāvita. Ia, le ua tau sila mai. O le nele tau ua o le ato la au. Ia, o le mela, o le ato la au la lea. Sa ave ese le taimi o a o avea eli ma whaamasino. Na ave ele Filistia o le ato la au lea le atua. Kuso le simple mea lea. Pamaili tala tus pa ia. Toi titia atoa tau se lau tau sanga. Ele toi o maile ato la auto no Jerusalema. Wa umatu le no fua inga eli. So maile ma le tamo Samuel we fast food tau sanga o lana no fua inga. So maile o lea ia ma le tupu mo Israelu o. O ele tupu mo. O Saulo. Fast food fo i tau sanga o le no fua inga Saulo. Ai o mai lo leo o tabita. E ole afore ole no fo inga tabita pe ama le lusful tausanga. Ai manatu lo tabita e mai le atola au. Le winga e alang fa mtala. O no le tusi le salamo le lusful fa. O le tasi le o tusi al salamo tabita. Na tusia a waiaile atola au tonu o Jerusalema. A ola ile ayo o tabita e ta uo Siona. O ese tu mai lunga Jerusalema. Ai tu mai lalo ia Siona. E whafsanga i tonu ala Siona. Ma le si whaituto anga o Jerusalema e ta ua o le whaituto o Siona. O le winga na o le tala. Nga mai lole e tabita o le atola au. A mai tu le fali ie. Alai oi na ave le atola au e Filistia o lai sailo le atole le a foi falefta fa i mose o la lai ai umato tonga o le falefta fa i mole loto a ai te ua maile e o mai teimi le ua maile atola au ai he perona le falefta fa i le ngapa mai ai tavita wa o fia ina wala to fai mai mato te o le fale o Yova na langa fai tavita le talala o nga lai mafau o le la o ne Jerusalem o ia tangata umo Israel o tapua i o le falita pa i le perona ala wo i le atola au lona fali ie ai tau mai David o yo le nga solo uma mai le fali ie ia wa e loa sa mole wingo le fali ie ma sani fo ia ile se fale taua tele ile iso na tau tala tuspa ie compare pe fatus tusa ile tau o le falefta fa io o Mose ma le tau o le manu o Solomona ai na o se fali ie le la wa batu nele atola au la lea tu so le tempo lea a batu lo lea tu it's stone o le fali ie tu si lo lea ta vita le tusi ma mata le fali ie de la fa mai ai le lalolagi ma mea ua tumu ai e a Iova ia o le atu laulau ma e nonofo ai o le tusi lea e talitonu nisi o faiaʻoga po o skola
E vai ina le mta upule vai ngai tolu. O le fesilia tāvita, e whawhewhea o na ulu fale le tangata ngasala. I le fale ia le lau la iaile le la laua iaile atola au. Ma fau tāvita, i o le fale fta whai o Mose. O le no foanga e ta tia aile atola au. E ta ua o le mea sili na pa ia. The holy. E le so o na ulu fale la iai se sili mea sili na pa ia. Na o le Faitau langa po le o si tau langa. Ai tasi fo le tausanga. Tasi le tausanga o na ulu fale le Faitau langa. I le mea taus le no fuanga i tono o fale fita fai. E iai le atola au. Le mea sili na pa ia. Ai Faitau la tus pa ia. O le mea le ta o le no foa o le alofa. Le iai mo meo a ngenuia. A o to tonu la o le afo ia. O le atola au. E iai mo meo simple ta o fai e fa tonu e Mose. E le atua Mose. O le fa tusa le o le. O papa maa. O lo tala noa i le tama. O po le atua le tama. O le manai. O lo tala noa ia Iesu KERISO le manai ola. Po le type lea, po le symbology o le tuspa ia. Ai ma le to o le to lea. Nga o le to a rona na funga o ina ia na fua to e funga. Le lafa mai tu tongu. O le mela lea sa fai ma fa moenga o Israel. Au ina o e tau Israel ia e va ai ile atola au le ngata foi lea. O le taimi e fio mai ai le atua, e sau sao the presence of God, i le mea sili o na pa ia, le anga o le ia le atola au, o le alanga tusi e lo tāvita. E va mai la tāvita, o le fisili la tāvita. E whawhewhea la hau le tangata na sala. O na ulu fale ia lea, o roo iai le atola au, o le mea masani o na fio mai le atua, indwell, ia fio mai le atua ma fio iai o na fei loa iai lea malona nuu. Lea lea fai mai iai. O le vaenga mua la le tala noa mai al Salamo. Samoa e pule au le atua. O le atua e pa ia, o le atua e mamalu, o le atua e pule au. Fa fea na urufale iai au tangata ngasala i le mamalu o le atua. O le silinga Davita. Le lawa mata ngi Davita. O isoli. Na whanoi o usa ngā ua kango i le atola au. Fefela o Davita i to e mai le atola au. E si i le limo o peta e toma whapia mai tuku i lo whale. E whalongo Davita o mabai masina e tolu. Ua whamanuia le atua i le aingo o peta e tomo. A o ngā tonu Iesu KERISO lo ainga, mau por kalame fai e whamanuia fo i le atua. O le ata lea o le atola au ia Israel. Le ala ua wawa ia tu, fai mai lea o le afo ia, o le fai upule mua, o isole, o le lalolagi ma mea ua tumu ai, e a Iova ia, o le atu lau ma e no nofo ai, a wā o ia lava na whaavaina ai i lunga o le sami, ia ma whaamauai i lunga o mai tafi. Ia pei se lua soani, se lua whaasoa le tātou ta upu, leo tātou anga i ai whaamule mole. Ai, son, eso. Mane e whalongolongo. Nei ana whaitulau tala. Hallelujah. Watalinga i e whalongolongo. Le mane o le forsanga. Ma tau whaamau nei o ia vanga upa. E voi la paula wasi me o teo o ia i vanga lea. O le tūlanga o le fesilina. O le ala sa ili e tawita. Po o ai la se tamata o le ama whaina u. Wa e mata ukia le pa ia lea. Amen. Ai o le ala o te wawa ai atu i le tala tawita.
Pau wala le mea la an faia na u fale tono le fale le ma le mea pa ia le. Pe a fai e mama o tatu lima. E mamua. Mama o tatu lima. Ma ua le nau le loto I me Faitau wa. Ma mea fa ole ole. Ma ua le tau fa ole ole. Wai no vai ngau mai pena sau noa. E te tau o na ulu I ai tangata tu sa maritala tāwita. I te milai o le whenga ina tuai. Le ala toi lau tala. A le ai mea ia I le tangata. O na ringa tā lo fai. Pea on tātou loa le matau tia o le maru le. E lo e whale le. E le mawhaino sa o na ulu I ai se tangata. E whale tonu. Ai ua na o le tangata ua whaano maina. Ma whaasin sina ina. Le wala tātou te wawa ai I le teimi nei I le tala I le whale ni. O leo te whatu sei nā ea uia I tūlanga I peo nei. E le whale le whi awea I le ang whai e mose I le teimi le. E whatau fo I la lea I le teimi o le ata lea o tātou. E le oni whale tū mau le lalolagi. Amen. E iai le teimi a ese na I le whale le. Ai, le fo la se ula ma le tala tāwita. O ai e uru atu I le fale o ai e uru atu I ona faitutoa o ai e mawhai ona uru atu ai le mai tali o I ova le tupu mamalu o lona wingara o le whaatali mai le malu le lea ua I le langi Amen. lea ua Yerusalem mai pe na tala na whaalinga mai nau whaalongo I le leo le mai le langi o whape mai whaauto o whaatasi ma tangata le whare whitawhai lea. E tala no I lana leo o vaenga lea na sunga teita. Ye se me o ye. Ai pivole lea o te tala tua I tua lea le whale lana. O lea lai whaatari mai ai whare whitawhai le whiawea I le lolangi. Le whaatari e. Se ua tia. Le whale lea whaatari. Ia o lau se son le Malo mo faso. Nano, o le ua manino fo whanong rongo atu I le for sanga fo lau sunga le teitai le fiafi. I le nganga na tusi ai le pese le. Awa sa o le vaenga fo nana o mata iai. O le teimi ua umai ona o mai le tola au. Ua tau nuu I tono Yerusalema o mai kata le whale o toino o peta. Toma. Tau nuu loi o Yerusalema. Mai na o le pese le ana fatu e tāwita. E to celebrate. E whaamanatu ai pea. Ia le mea lea na tupu. E sa o le leilau le tulanga fo ina e au maia. E se vaenga fo sa o Faitau ia uia. O le tulanga na taimi la le fo Faitau. Sa whaima whaamanatu e Israelu le tau nuu mai o le atola Autu tonu o Yerusalema. Ona e pe ona e taua. Wa loa aso loa tausanga. O alu ese mai le atola au. O le mea o le fatu leo le atua I tonu ia Israelu. O le atola au au ave sea. Ona o le tūlanga fo upule ngā eli pena iai. Ai o le mana ia la. Ina o mata I le fatu ino le pese. So se tangata fatu pese a. E mata mua le forsanga o le pese. Sa uia oela o mana mea. Sa uia oela o pele. O le ase mea te tai iai. Ia la ngona o le tangata leo le afa longo o le pese. Ai vai la oe I le au mainga e tāwita o le forsanga o lana pese lea. Toi te tai e tāwita mafo fau o tangata. Anga I oi e tena I le urua I ngā whenga, le urua I ngā osi ngā whenga, le whai maatam. Vai le mamao le mea. O le mafo anga o I loo ia la ngona ma la Faitau tu iai. Toi ave tāwita le mafo fau o tangata. I le pa ia le sa iei taimi lea. Amen. I le mamalu le sa iei taimi lea. Wa toi wha fo'i ngā tāwita le mafo fau o tangata. Ai le I tala mai e tāwita le matau tio o tua ato le pese lea. Lana forsanga lana. O le lalolagi ma mea ua tumuai o ahi o vaia. O mea uma aia na faia. E watu atamu. Wa taatia mea uma. Yes. Wa atoa uma mea uma. Tūro iei ma atamu sau vai mea lea. O le taimi o le pa ia ma le mamalu o le tangata. Amen. Lea lana toi wha fo'i I nā I lo uia I lau I Faitau. E le whatu pese e peru lea whai mai. O ai la se e rua e le maunga o Iova. Ia lea ua e tala. To tonu o le whai ia lea ua iei lea.
o le mea sana o tangata pa ia ma tangata alo ia ma tangata pa ia o le alo ia o le pa ia o tangata Amen. ta oi o ta o si taulanga ma fai taulanga tangata ia la tu tonu o le mea pa ia le ma na ia la le tala mai ngal tamano e lua vai na taua na au mai ina ta vita o le tangata i fafo ma tangata i tonu Yes. na tala no tangata i fafo o le wa iai lima ma o ngal wenga tino ngal wenga ye fai tato ngal wenga fatino ma le loto mama le tala no tangata i tonu pau yo tangata e ma fai na udu i man ba i le mele me pa ia ya se tato o tu ila lo isi vai ngai la lo e tato faitau ya na vatu foi le nisi tala ngai Ya le ma lor faso ma lor faso wa tau tia le upole li amen pila ngai tala le la te amai ai o le kene se mo mua o le lalo langi la lea le mo faia le pa ia ma le maman ai no pa ula le tangata le pe vola na tala no mai tavi o aila ai fa ftai inga ua ai tala mai ele e pelu wa tato ulu fale ile me sili ona pa ia ona o le toto o le tamai mamo amen le ma kwa ngumi ma fo tavita so le o le tanga sala fa venga ulu fale ai fa ftai tu stala e pelu wa tanga le me sili ona pa ia na ale Faitau langa e masanyo na alu ai ili tausanga tau te ulu fale iai ona o le toto la lea o le leo ma moe sisi amen o le lalo langi o lana mata fai oi o le ave o le vi inga i le atua la lea na fai ale tātou baba ai lalo langi leo o iai Faitau ni ta lo fai le atua o le fatali mai sona vi inga wale faia e tātou pe ona iai le tātou autu ia faia Lou Finagalo i le lalolagi e pei ona faia le lagi wane ua fai le loto o le tagata ua tuu le Finagalo o le atua lea la talatala mai ai e pei launa e taua tongi ia le tamāloi o le kenese tatala mai ai ngā alfolosanga o lana bese se i toi manatu ai le tangata o ia lo tala noa ia te oe ma danga ele i whaia fua oe le atua e wha nofo i lalolagi e iai lo tāua e iai lo waunga ia whaia lo na Finagalo i le lalolagi e pei ona whaia le langi la tatou me i le vaenga lo na lua e ba ai lale sawa le new world order le o iai o te ta ua le konviki le nga osongi e pei o le test le o le malo le la sa demand uma mea uma a fai mai e sa tua oi a fai mai sa mea uma e fa benga uma malo le ai le o le Finagalo le o le li nga fai ele malo ina ia pa ia ma ia faia lona Finagalo i le lalolagi e pei ona faia i le lagi o le vaenga lona lua o lo tala mai e le mata upu le o le fai upu e tolu e o le fai upu e ono o lo tala noa mai i le characters o le tangata la lea o le auru fale ia po o winga o le tangata lea la auru fale le fai mai ai le fisili lea le fai upu e tolu Oai e wai le mongo yoba. Oai e tō maulona fio anga pa ia. O le waiai li mamama. Ma le loto mama. O le nau lona loto i mea Faitau wa. Ma ua le tau tō wha ole. Na te maua le manuia ma ia yoba. Ma le ami o tonu mai le atua o lona wha o le tanga. O le tōpulanga le na. E sa ili ia te ia. O e sa ili ia te ia o Iakopo ia. Le la fsili tavita. Le ngata umpa mai tavita. E pa ia le atua le la uwhai ngai maa.
koe fesili le atavita. Oai la haʻi. Oai ia o tangata o le au fali. A le fa mai. O le ua iai ia. 5 mamā ma le loto mamā ma ua le nau no na loto i le mea whātau wa ma ua le tautō wha ole ole. Vai se isau? Mana ia. Tara non mea whatau wa ai tupua. Ei. Nau lo na loto i mea whatau wa o taimi lea. Mana tua le. Taimi lea o lea ai upside down na Israel. Ia le duku. O mga o i le tua. O mai i le tino. O i le tua. O mai i le ta. Ia. O mo mea ta o ifonga tupua o mea whapena. Nau lo na loto i mea whatau wa. Pe o lau le nā wa ai ai. O le ua le nau lo na loto. Ma ua le tau tala wha ole ole. O le tau tala wha ole ole. O le ese o le upu ngei, ese kala kai au. Ese kala e whai i, ese kala e whai o. Ua le ilonga. E whapena le a mi o wha Israel. Ia. A o oro inga makiwa makua i popua ngā kia Israel. Ngā kapa lo le i le tua le atua e o i mātou hao tangata ua. Ai a o fo i la inga whamanguia i le atua. Ia o sui fo i kala Israel. E whapenga winga o le nuku. E whapenga winga o le nuku le ntau whai i le peselea. E mo mori mai loto tangata. Not only to sing this song. Yes. Ai ia mana tua i le message lai au mai i ai to tono le peselea. Ia. Le wa pe ona i sauno. Le wa ai atu. Wa le o ngai o i fe. I heperona. A le o ngā solo mai i fale i le. Fale. O le mafau faula o tavita. O ka ngaka ia o ka ngaka sese o ka ngaka. A le la o vai o fale ko ko le fale le. O le fale le o ka ngaka pa ia ma ka ngaka ma manu kaka wa. Amen. Wa tofia mo to no fale le. Fesidi lo ngata vita. O ai e wa e mo ngo yo. Amen. O ai se tu mau lo na fio anga pa ia. Ya, ma ai lo ka ka la o fuku. O isara e ru da fo ia. Ya e mesi fo. O le upu ese o ese tala nei ese tala le sitai. E fa pena le miongo fa Israel. Ai se tato o tira na se ba ga yo le ta ingo tus. Ai fa to solo mai. O ai ele nge kupuma. Ia. Ai se ka ko ya. So la so li. Ma ia le fa so le malo sai. E mana ia Telea wa e paua le pe on sa no vol tai. E ho sa no mai Vaiouga le. Ya to anga me fa ta. Usa o mele sa ili tomu mai ale atua i le nuo Israel. Ia. O lo sa ili mai i tomu le loto le tanaka. Amen. Ina me. Ele o sa ili i fafo. Ia. Ele o sa ili ai sa ili mai i le loto i tomu le tanaka. O nā lai mafua ina maua le tangata le mena o le loto ma. Lai le mai o le tupulanga le na e sa ili. O le tupulanga na e sa ili mai e le atua. Ia. I le tangata e maua mea ia. Le i mea i titomu o le loto. E mawhai ona saofanga. Mau whale peona tau whapulapula mai fo e. E Vaiouga. Mlai sunga le taita. Mau i o tangata e mawhai na ulu i titomu. O le whale lea. Ina o iei mei i tono loto tangata. E sa ili mai lale atua i le loto tangata. Amen. E pei o le mea nā whai, na u whale i tono. Ma sao i tono le mea le me pai. Pe nau sa u sasanetu nā. Me fe. So, wanga maa o le tangata le la au le fale. E pia la o le ta ua le whasoa. Na kawika, so le o le si. Lai le ba ko tamita. E ka ka o mai mangi manga. Ale o mai ngau lima. So ile no wele praise and worship. Kusa le o mai ngile ngo. Ele se ma moi po se oki po se a po manutangi po se palawa. Ale mo mai nga o lato. Le lai kala ngo i tami tai le loto le tangata. O longa 5
Lai lo le ia tavita nga lo skau langa e ali o maritoto e le ngata ina fa mama mo bua ia ia fa ko a malona ainga ia fa to a osi le o le tau langa e fa mai le no ale mai ta ele sa ai ole afo ia ole tasi le o anga ba au tavita o meia na tai ia tavita ia le no o lona lima molona loto o le lima na tavita na te tai ia le no o langa leadership ia e taua e o mai le taimini nei e le ngalo i se isala elu le toa o tamalea la foi nga ngana ia taua ele fai nei e taua tavita le anga o le toa ele iai se singa ke a olona lima la tau matau na tai ai le no a olona loto ne taua na fafanga i nai le no melana fa mai o le lima mama ma le loto mama ai foi le si amapera wa sa o le lima ai le anga le loto awa ai foi le si amapera wa le loto Nasi bila ai ma ngai ai o le tala mai le ma taio ai lima foi o poe ba amu ia e loto mama awala tu te lo atu le atua e ke fiu va ma ai lau me va ai le atua se longa e mama lo loto mama foi o mato loto o na mato va ai le atu le la fa mai lo tabite i o lima e mama ma le loto e mama o le nau o le fa mai wale nau lo na loto le me fataua ma ua le tauto fa ole e lo le leia e tavita ole au li inge ole makua sifi e ese le tauto ngai ese le tauto ngai le skai ese ale makua sifi wa kengo fa masino pe fai sisen kana ye ko kama o le tengo fa masino ai mata ia fa masino e seco o le taimi o ile atua o le taimi o fafo o le taimi o le atua o le taimi le la masaki le leia ya tavita ile wale ia o mai le fa o mai ia ai ba ia tu talo fai ai pe o ina toi fo ai tavita le o langa tapua i o Israel o i le tusi le wata tia mai nei ia le fo ile le fale ie wa iai male atola au wale sause Israel maseman wale sau mase povi alela na tala noa i lota vita i lona loto amen o lona loto e te tapua iai i le atua o inga amantaile me ta ule praise and worship o le vi inga malau tapua inga wale faia se manu wale faia se manutangi wale maia se falawa wale eva e maia faia i lau taulang au saulo loto lau taulang e o mai ala le taimile nei o lo sa ili mai le atua ye tapua i a teia i le anganga ma le whamao dei lau na iai o le wa iai le mamama ma le loto e mama la tato mai vang mut o le vaenga la muli le ta ua mai el fai upu le e iva e o le fai upu e sfu o le fai upu e fitu i nā whae i lunga o tau ulu o tau Faitau ai ia whae i lunga o tau pui o le wha mawawe se iulu atu ai le tupu mamalu o ai le tupu mamalu o ai ele nei tupu mamalu o Iova le malosi ma le fita o Iova le fita i le taua i nā whae i lunga o tau ulu o tau Faitau ai ia whae ina i lunga o tau pui o le wha mawawe
Se iulu atu ai le nei tupu mamanu. O i ea le nei tupu mamanu. O Yehova o au. O ia lava le tupu mamanu. Vice Pisa u whaapopo, whaamoli. Haptai. I lunga atu lava i le whaiupule. Se i tau toi fwoi. Tasi atu atu whaupono. Ia. Whaupono o lo tala noa o ai la tau e tau na sa ili. O lo o tala noa ngai whamanianga nai au mai ngai le whamani lima. Amen. I le lima na te maua le manuia mai le tua. Yes. O le tupulanga le nai sa ili te ia. Sa ili te oe o ia kopo ia. Tua ata noa lo ia kopo o tala noa i le ainga. Amen. It's a family. O le ainga leo le tua. O i la taula ia sa ili ai. O le ainga o ia kopo. O le sa ili tangata o le ainga o ia kopo. Amen. O le sa ili tangata o le ainga o le tua. Fai mai lo leo le fai upo e fitu. Fai e lunga o tō ulu o tō fai tutoa le me mua. A waenga i le fai mai. Fai e lunga o tō ulu o tō fai tutoa. Fai e lunga o tō pui pui o le fai vau. E lua vaenga i e tamo fai e fai e mua. Fai tutoa mar pui pui. Amen. E lua vaenga e pefo en tatu tala noa. E whainga tāio na ofi wha tanga tangata. O le fai toa. O le mawhain te tala o le fai toa. Amen. Aisa, langa o makua i maru pui pui a fai koa e kangaka ia i langa ia. I na iona ia tatonunga. Mindset. O lea lea tau mwhai mai ei lea u lau ia fai tau to el tu spesi. Fai mai, fai ea i lunga fai toa o le. Fai ea i lunga o to ulu o tau fai to toa. Ia fai ea i lunga o tau pui pui o le wha mawau. Amen. Fai ea i lunga. Ta tala fai toa. Ai se ia, se i ulu atu ia. O lea le mea lea, lela e tala noa i le o le pa ua le tangata. O le ale mele sa ili. O la to o lo sa ili ni se la ingo le tua. Amen. Ta tala fai toa se yulu o tu ye tu pumman. O ai le ne tu pumman. Le sa e taua. Amen. Al toto Yesu Keriso. Fa O Yehova. O ai ele ne tu pumman. O Yehova le malos. Male fita fita. O Yehova le fita fita le tau. Pe sa le na te tono la foi la mai sunga so alo. Te le foi se vai ngolo. Tai faso. Donc foi sa ili ni se talan foi to. Fa e al pui pui. Ya se fa ulo tu ya ile tu pumba. Ya sa le na so. Malo faso di ele. O se o pi atu e fa o tele pele. O le tele tu fai pui fa. Ia. Pei foi le leo se upu foi le o le tau tau ana mai tavita e fa o le e fa la mai tavita pe fa e ia ilunga o la e pe te talo mai tavita i tangata fa e ilunga o to foi to ai pe le o la pe melena mo foi Vaiouga se i ulu tuai le tupu malu e le ngata o le Faitau a o pui pui ia te tala le winga la o lau sosoni atu fai mai leo tavita se i ulu tuai fesiri lo tavita o ai le tupu mamalu o le winga la lau tala o le ele i o i le teimi e tali e fesiri lea Ulale I lau fas so e malo fas Faitau atu le vaenga lea. Ele i o le teimi e tali lo wa la ngona. Lau. Ele i o le teimi e tali e fisiri lea. Lea ngalo fisiri mai tavita. O ai lea tupu mamal. Lea ele i o le teimi. E ulu e tono le melea. E ulu fale atu le tangata. Tali lo le whapea. O i ovo au. O ia lava le tupu mamaru. O le fita le taua, le sau i memei Tātou wawa aia i le ngā luenga le atua le whaiala ia Iosua. E le i whai mo fia le tawina le taua ni sau kiriso.
ina ia iai lo tātou wha moe ma. E iai le aso marteng. E ta tala ai pui ia. Amen. Ai tātou huru atu iai. Ona, ua manu malo ia i le taua. Langa o le fita. Na ia tawina le taua i le lalolagi le nei. Ina ia manu malo le tangata a masala. Ma le tangata le anga ia. Ina ia mawhai ona o mawar wha moe lea. Ia o uru atu ai mea le sauni mai moa. O lau susane na Ulale. Amen. Ni fefe. Ele tali la si. Ia le. Ia fono mai o le tali le o pesa. Ia. Nga mata tu ye le ngata ngai repeat e sau le fitu ngai le va. To sau le wat lo ina pe o tali le pesa to le sau. Ia. Ia le faftai mo le fa so. Kusolenta tu wa ile. Le ko ke mata ile. Fanta fa ngai vale ia ngai male atola aule tonu mai dia ina faia lungo tolu o to Faitau ai wa ma sani tabita e Faitau ai o pa Jerusalema wa ma sani foi tabita inu ia sise o manga a o lo inga a fio mai le tupu e ta tala uma Faitau e makua tu fo ia leo i lungo pao le ngai fai ngata ia le afio mai le tup e le tino le ko so le mata ta mi tel tino ma sani ai la na ba ai ma sani ai la na fa longo ina wa mato wo i meta o Petra i o Jordan ma te tau nuu atu, ma tau te leilo o le haifa antali le tupu o Jole, le tau nuu mai tonu al taimi lea o Jole. Ia e lainga, tusa e lainga wa fita ma meo whana. La lai mau te au toal matu ta vale le veni, le pasi. Ma ku roa patu mai lo ma tau la ma tau whali ni meka o Petra. E wha mai lo leo fita. Ma tau te o umai le sailen ma tau te stu, e langa le wha antali le tupu. Ale winga la tala. Kusa le ngai mawalunga le hio. E awal. Ai kusa ifo mai sawa ngai le ai. E va ia lainga mai ai unga ia fita. Le hai ma se fita e vai so o mai a. Ai kusa le si tu le ile maunga. E ele fale o tu. Ale wa makua pai atu i lalo. Onga o le lanto le onga o le tupu le la sa. Ia ma le Faitau ala le wa matala mai. Ele so onga u fale lasis le makua leo le se u fale le tu fa po a watu lole pelan mata le ata di teletino au mai tupu e mai e makua lo ia le tatala o Faitau le ngai kawanga loka Faitau e pui malifiri ele ngata foi le o le makua pai ia fita i lunga pa pui le la wa fai mai lo vita tusa lo le tabita lo na tua pe a fioma. Pio na tātou tāua, o lo tala non tā upule a ngai le lumanai. O le tala noa wha perfetta le mata upule lufu wha. O le wha e ina. Lea lea wawa ia tabita. A whaila o lo watua lea lasa. E le te tau lao na pupuni Faitau. E le te tau foio na nofo le prepare tangata. Langa o lea sau le tupu man. Awa Faitau ai i a Israel taimi le sfulunua. E loka uma Faitau se ilonga o se mafuanga tau ia o tala. Au foi Faitau e matala. Tasi a Faitau ala tapuni ngei. Vai ai la le Faitau tabita o ngai tasi le Faitau ala loka mai wa o mai le taimi nei na ole balu Faitau fitu la matala ai tasi le Faitau o la loka ai sea e fa pitoa le Faitau ale o le Colin de Kate mo le tupu ma malu la le la u fa ai fa tai Vaiouga ma so as
ka ku ke o mai ai le fio mai e su o tu pu man so le ala ta tu te o mai ai ke loi ke sa wai ke sa wai I solo le le nga le ta u mai o fa linga I lu fultas fai to ala I e to tala aya fio mai la le tu pu man le la pe ona ta u o tali le o le pese ta vita nga sa afi ai ta vita I lona tua le pe a fio mai amen e ta tala la fai to amen ai fa fetai I le tua a fai te le wa talia ina Yesu ke riso e fai mali I ma faol tu mawai e a fai tele Italia ina Yesu ke riso e fai mali I ma faol tali tonu la le pole nei o lo wa mano o lo taimini lei pe a fai te manao e te lua uru fale ma lo tupu ma malu o Yesu ke riso po le tua ilea ai ko ia le e le mawhai ona tātou wo o I le ola e wha vau ma tātou o mai mai Yesu pe a fai e te le talia ina Yesu ke riso pe a fai fo e te le Italia ina Yesu ke riso e fai mali I mawhao ia pe se lo to fa popo ala fa o mar tanto le tanto tau ia mar tanto fa pe ona fa no watch for the physical for le matau pe ona tala no ia I tulanga o pui mo Faitau ya tato mai lola I le tau tala ino o tanto Faitau amen I tole le spiritual side for le mo le talia ina o le ali o le ola ia pe ina le na tata ia tu fu isi la ngona ia how to apply for le ia te tato e langa o se me pito I sili foi fa tapo le tau tala ino o Faitau e ia le si Faitau wa o uma fo ia le malos uma ia upu matala e tau ta e ma tala loka e mausalia a lo mana via lan tala Faitau le o tato loto amen si tato talia ai le tupu mamalu pe ona tala no e ne fia le ma fai tato u Faitau le pe ona sa no fo ia le sunga le fai ona ne fia pe a fai tato te le talia ina le tupu le o asa ai malo fa ftai fo I lo sunga mo le au li no le tato ta u po mi sunga so alo ia le so alo I so so le to se sani rifela na o lo su fare maule a fai mai lo le o tala lo angeria yo na ayoni na o fa longo fo I le tele mo le langi fa pe mai fa uta o fa tasi matangata le fale fta fa yo le tua mau fo yo ia mai tato e pai fo I lato e fai fo I lato mona lu e ia te lato le tua o lato tua I pe la puri atuale le tala fai a oma e pone o tato te iaifo e o mai fata se tato marta mar tu pule ia pe sa u to e so tu na ma la fa ia vi ia fe fa tai fo I le so ni le tato fa so ai sa o tele fo I Faitau o la loka le ki o le lo pole me o so el ki po Hallelujah. Ai pe o tatou fa so ai le fia o le finagalo le o le tua ia faia lona finagalo I le lalolagi e pei ona faia le lagi tatou o mai le faiuina o le tatou mataupu fia ai le mafai ana matou tuua le amanoa lenei ona i lē mafai ona tatou ulufale faatasi ma le tupu mamalu I faitoto'a lea pe a tatou le italiaina Iesu Keriso e fai mali'i ma fa'aola e leo se talitonuga a le lotu o le talitonuga o le upu o le atua amen paua leo le auala tatou te sao ai le ola e fa'avavau o le tatou talia o Iesu Keriso e fai mali'i ma fa'aola manaia fo'i na oso le amataga o lelei tausaga talia ai Iesu Keriso e fai mali'i ma fa'aola e tatala ai lou loto o lou faitoto'a lea tau mafai fo'i le fili e loka le tatou faitoto'a ina ia auane o tatou o'o I manuia ia le agasai ai e na tuli e se le atua ona o fa'amaulunga sau le tau mafai e loka o tatou loto ai avea le upu o le atua ma le suafa o Iesu Keriso e tatala ai lou loto ai fa'e e ilunga o tatou ma tatou talia ai Iesu Keriso e fai mali'i ma fa'aola matou fia e fai se tatalo pe a fai te mana'o e tatalia Iesu Keriso
e fai mo wali I ma whaola. O na tātou tū maulea, tātou te o mai whaatasi mai ia, ma tātou whale I le whai tutoa lea, pe a te talia ina Iesu Keriso e whai mali I whaola. Lai whaateitei mai upo le talo le nei, o le laulava lea te talo, ai la mātou whaia upo, ai whaateitai mai ai. Ia o lo talia ina leo Iesu Keriso e whai mali I whaola. Tātou te talo. Whaateitai lea Iesu I la upo, wa o lo ai wa o le tangata ngasala ai te tala atu lo loto ia te oi o te talia ina ai oi Yesu e fai mo wali ma o whaola whaaftai Yesu ua e talia ina au ma whaamanga loina ua ngasala umala ma vea ai o au o se tasi o lau au a inga I le langi vi ia lava oi Yesu amene ma amene kanga pa iae wa sila fia le ua whaia le tatalo e talia ina ai oi Yesu Keriso e whai mali e ma whaola o laulia fionga e pe ona mātou whasoa I nei a fia. O umana ngā luenga le tangata, a oe ngā ngapa ia I lau pito la au, e te whaamanuia ai le wana talia ina o Yesu, e whai mali I ma whaola. Whaamanuia I ante ia, whaamalolo I ante ia, whaailoa I ante ia lo pa ia ma lo mamalu, I o awala lasi, mata ngofia le ali ia. Fo ia te oele vi ingona o Yesu. Amene ma amen. I ei vaenga ta mātou whaia foi ina o mātou talia Yesu Keriso e whai mali I ma whao. Mua Faitau lau tuspa ia. O lo Faitau ina o tuspa ia. Langa o le upu lea le atua. O le whetalai mai lea o le anganga o le atua ia te oe. Lua ia e te talo whaapanoso teimi e te tala noa ai I le atua. E ala I te talo. O lo te talo, o lo tawina lea, ma lo tala noa lea I lo tama. Ma whailo ia te oe, mea umolo e manao ai. Whai o le whaamalo longa, talo ina ia whaamalo lo oe. Whai fo o mana onga I tonu ainga, ia wha talo I le li. O lona Finagalo, ia tātou whai ale te talo. A o lana pito la au, o le whaamanuia ia te oe pe a tātou whaia. Ia lona tonu. Alo tau Yesu I se tasi, a wole tau ua iai se lotu po stapua inga. E tau iai le suafo Yesu, pe ona e talia ina le neia fiafi, e whaola ina ai lo wanganga, e pe ona e whaola ina le neia fiafi. Lona wha, ia a whai o tau sa ili se kale sia e te au bauna ai I le atua. A o maua le avanoa, maua le malosi, maua lo taimi e te au nai le atua ma tau tua ia. Ia mai se kane si o lo a wina I le upo le tua ma whaia o ngaina ai ma lau ngaina ai le upo le tua. Ia vea fo ina whai fi au po na whawhia ngainga. Ia so soani I lo I tū wha le nganga. Ia au tātou iai le nei o langa le tu mau. Ia sa moa ia o le tātou mta upu na nei e fiafi. A tonu fo I nava iaso tātou toe whailoa I fia ai. E men tātou sa miuni atua ia walata fo I le whamana tuina ia o le aso maliu ia ma le aso toi tū o le tātou ali I o whaola o Iesu Keriso e pe o le tātou tala noa I le nei e fiafi ia o le nei e fiafi ia le atu ina atu whaatoa le sunga ia soalo ia e talo ia pe ise e whaasili ai le whaumina tātou mta upu whaumle mole whaftai nei ngalo le nganga o whaftai te tātou o lo whapeo na komeni mai fo le tātou prokalame le fiafi ia whamanu atu pe a whai wale whai ona tali sa wantu I lau komeni ia ai ona olo alu tātou prokalame ai mo mori tele tu lava le nganga o whaftai ia te utu moro whapeo na whafonga mai Whea lava se tafa o lo ai komeni mai ai ma e lango lang sua mai fo I le morina o le upo le tua ia whamanu yanga le tua ia te oe malo ainga
Ya vea fo le ne vaiaso se vaiaso fa manu yai na tonu ya te utou se o se mea o fianga yai ngā wenga tuti. Amen. Ya fa manu ia tu lava le tua e fa manu rua tu fo i le tau ina to lo swafa. Ya ai o lo si la fia le tua la Yes. lang sua fo tatu po kalam. Yes. Fa te le lava fa fo mai. Hallelujah. Ia le Ia, so ala tu ina tui lau sunga i whae wina te ato mawhitanga si tano, wha mole mole. Tato i fo ma tano whafte te lava le tua. Wa Hallelujah. mai anga runga tangata sa faia. Praise the Lord. Fa leo le nei fiafi. E Hallelujah. ala le tua i na mato su ino la wo fionga. Ma Amen. fa so atu la wo fionga. Thank Le you, tua Lord. mato whafte te le ngalunga mana le Right. ngā faia pea mo i mato i soma. Hallelujah. O man ngā renga le tangata he mo moli e mano rua nganga i loto tangata uma. Thank you, Oi Lord. se na whalongo, oi se na mata, oi se na komeni mai, whanuia mai, mātou te talo le tua, iai lau whamaruianga. Le tua, i o atu iai le lofa mareanga le leo lau fiu. A vea ilo na loto, o se ele le lei, e pau iai le whatu, ma fua mai ini fua e tau. Hallelujah. I ona taimi o mātou iai. Anga lei whaanuia le tua i lau whanau, whaanuia lau e kalesia o e tāpu te puai mai, le tua o uso matua whawhine o mātou ainga, i o atu iai lau whaanuianga i ai lato uma, o whaavanoina matatala ina, nei fo i avanoa, e sila ma mata na whaalongolongo. Tau longo pea lau upu, e tu le manu ai le tu le longolongo. Le tua fa pe lava la upu ina i alu pe la upu. Faia le me te Finagalo ai. Le tua i o matu lato. Fa muia i le au na tai au lale. Fa tua ma nei fo i fale fa mai. Ia ilu wanga le lei. Fa muia fa tumu fa o ina pea i le tumu fale nganga mai ati. Wale te ina o le nei fo i vaenga. E peo na matu o na i le tua i Lou Finagalo. Fa muia Vaiouga ma le fale tua. Mi foi a fui mono mato te le Mafiti le po foi le missionary lango long suan nei ngabenga ia i lau whaamuyanga anga li mai le tua whatasi mai mo i mato le nei po te ina i mato uma i lau au whaaloloa wia nei vaiaso i lau te inga i lava singa i se la whengai ma lau whanau la ngai et foi lungo o wana tu foi atu i mono nofo mau mawai ia ta ina pe i lau au whaaloloa mato te talo ia mato wala watu ni lava mea uma i le suafo o e tama e alo ma le nganga pa ia. Amen. Whaafitai sa moa, ia manuia fōli nei vaiaso ma fōfuang whai. Fōli nei o unanga, ia i le atua, le a fōi se leo wa. Le tau tamali, ia i matua atu ina, ia whaamia Telea le atua, ia tō wha, soifua. Ia le tua.